mau main burung. Mana burungnya? Oke. Burungnya ada berapa, Dek? Banyak. Wow. Ada berapa? 10? Kok ngumpet, Dek, burungnya? Uh-oh. Coba Maem, kasih Maem coba. Burungnya beli berapa? 5 po. Oh no. Kasih makan apa itu? Apa coba liatin? Oh, itu. Apa itu, Dek? Mandi. Berapa? Burungnya coba dihitung, banyak banget itu, masa 5? 5, coba kasih Maem. Beli di mana, Dek, tadi, Dek? Belinya sama siapa? Dek suka burung, Pong? Burungnya bisa terbang nggak itu? Nanti jangan dilepasin ya. Bisa terbang. Nanti jauh ya nek terbang. Bisa dibuka, iya. Makanya jangan dibuka ya. Nanti nek dibuka bisa terbang. Nanti nek terbang lepas gak? Lepas ya. Bapak ada ibu enggak? Bapak, ibu, anak. Anak-anak. Anaknya banyak berarti ya? Diairin lagi. Kasih apa, Dek? Kasih makan dulu. Mana makannya, Dek? Oh, makannya.
tadi jauh nggak, Dek? Jauh? Oh no. Jauh banget. Kakung kemana, Kakung? Kelihatan. Di belakang. Tuh, terbang itu. Terbang tuh. Oh, itu tuh terbang tuh. Bisa terbang. Kok bisa terbang? Semua? Semua apa bapak yang bisa terbang? Udah belum kasih mami? Belum? Banyak banget yang ngasih mam, Dek. Aja, Dek. Apa? Dek. Ya, itu mau dipindahin, Dek. Terbang kok. Oh. Biar dibantu kakung ya. Dedek bisa nggak? Bisa. Lagi apa? Dek. Mana, Dek, burungnya? Wah, banyak banget. Wow. Wah, banyak banget itu burungnya. Wah, burungnya bisa terbang-terbang ya, Dek ya. Oh, Dek. Oh, mana? Kasih lihat dong, kasih lihat teman-temannya dong. Mana? Oh, itu.
video Dedek Airen ya. Jangan lupa like, Subscribe. Dadah. dadah dulu.